chairperson w'entebe ya katano ahabwa disiturikiti ya Hoima, abantu mukaaga bonka nibo bayetaba omu rukungaana rw'abanyamakuru oru. Abayetaba omu rukungaana oru harimu John Kwemera, Moses Mutangwa, Vincent Savana, Jackson Murindambura, Moses Kyakadongo hamwe na Uthman Mugisa otayetaba mu rukungaana oru. Abantu aba baagira ngu nibenda omwebembezi w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni okutaaha omu nshonga zaabo kureebeka ngu yaazitereeza aho n'aho bagarutsemu campaigns. Resolved after we had our own internal meeting with the 6 that we have we have we have we are not we have we have suspended participating in the rallies, the joint rallies, because of the following reasons. These campaigns or these rallies have been marred by violence, a lot of bribery, intimidation, threats, heckling of candidates who are speaking one against another, and we have decided that through the media we're informing the, the, the chairperson of the party that to intervene. Issues of insecurity at the rallies, issues of hooliganism, ezo zoona tukubijumiira habwokuba bikwita ekitebe. Itwe obwire bunu buyahiya. Anytime we shall be going baitu abandi baija kwija. Tukwetaaga tuleke base nti obwarabaga aroho by election or any kind of election let them be free and fair. Ekitebe kyaitu kandi so campaigns tikintu nikyo kikuru kya byona kandi na zinu campaigns ezitirimu tiniyo final habwokuba hanu tukwenda kuserra oha oturakwasa ebendera nukwo agende akwatagane naki nobutebe ebindi so ekyo habwoburungi peace harmony and stability in the party is what has led us to this decision katubanze tuleke kinu twesotinge nk'abantu nk'abaana b'ekitebe kya nrm. James Murindambuura, omwe omu beetsimbire omu karuuru aka, Yashoborora ngu bo nk'abantu abetsimbireho amagara gaabo gatari mu buryo burungi bwanyima y'okuguma nibakora campaigns bari hamwe boona. Party ya bakandidate ahandi habairemu okurwanangana ha social media mubiboine abantu nibasikangana abantu nibaterangana hati twakirora nti nkabantu abakuru kandi abakukorera solidarity yekitebe ekitebe ekitukolerire kumara emyaka Kuhikya na leero kurora bintu nk'ebyo nibikya happeninga, twagamba better kubanza kwemereza tugaruke omu nju yaitu ku ironinga rundi kuterekereza ebyona ebirimu kusoba omu karuru kanu baitu tiharoho kutiina kwa candidate weena. Then lastly. John Kwemara nawe oyetsimbire omu karuru aka naagira ngu kampeyini ze eziriho zirimu obushomankuzi bwingi ngu kandi na bamwe ahari bagyenzi baabo Abu beetsimbire nabo nibagura abasinzi kubateganisa ngu batakaagira eki baashoboorora abateezi b'oburuuru. Kampeyini ebe very fair nti nikwo buri muntu ahuurwe, abakomi baitu batunge position y'okukora encwamu. Kyonka hati okusanga nti elections zaitu ziri manned by a lot of money, sente zikutubanzayoga, nihaija abantu batamiire baijwire emyenge and other drugs I think. Batakusobola kubaha n'akaire koraki kuhulirizibwa. Jackson Murindambura hamwe na John Kwemara bashaba omwebembezi w'ekibiina kya NRM okuzitaaha omu nshonga zaabo kureebeka ngu yaazitereeza ngu aho n'aho babone kugaruka omu campaigns kureebeka ngu baatunga oburingaaniza akaruru aka. Ensonga eri tukwenda free and fair and peaceful elections ahakuba ekikira kusiisa Omu by election zinu muraba nimukirora tugenzere muno tuluzinga entebe itwe nka party baitu ekituletereza kuluzinga kitandika nkaki kitandikira mu weakness nka zinu. Aba bahairwe ebiro 23 okuronda akaruuru kandi barikugyendera hamwe kwonka aha biro 23 obwahati babaire bakozeiseho ebiro bitaano kwonka batunga obutaikirizana. Amakuru aga gashakwa Gad Asaba ahabwa Sky TV ag'enshonga.